Kuki Militantsingna Gari Thoujillakpada Mipaiba Poknarure Pawasi ngasi nungthil Fangkhre Kanglei Maira Pausi dagi Lokhatsavane Kuki Militantsingna Ngahak Laitana Nongmai amadi bom kapsenduna landarak famoiriba Imphal East District ki lamlai kendrage Yangang Pokpi Police Station ki manung chana lairiba Sabung Khokhunaw gi maning thangba chingda ngasi Kuki singna gari ama Thoujillakpa ubada nongmai kapsenduna attack tawrakadabra haibagi Mipaiba Poknarure Pawasina hai ngasi ayuk pung 9 lom taba matamda Sabung Khokhunaw gi maning thangba sarukta laiba Molem phai hairiba Kuki khulasida bolero pickup amada Khulai paiba Kuki taraga mangarom tongduna Thoujillakhe Bolero adu khulladuna khamduna khulai paiba singadu chatok chasin tawduna laiba ukhe Madu ubada amugana Sabung Khokhunaw romda nongmai kapsinduna attack tawrakadra haina chingnavadage khul ngakpa khunja volunteer sing mikupna hom singna lainakhi haire Molem phai hairiba Kuki khulasi kanglupi rang asi hek thokpadage khulladuna Kuki sing leiba ngamdaduna chanakhivadagi mi leinadaba khuloina leivane adubu ayamba matamda Kuki khulai paiba singna mafam aduda khongna amade garina chingba Thoujillaktuna makhoigi kem ama semganaba honaduna leirakhivane adubu ngasi Kuki militant taraga mangarom bolero amada tongduna khulladuna thunglaba matungda chathok chasin tawduna leire haiba khangkhe adubu makha tana nongmai kapnabana chingba tawrakpadi leikhide haire Phaitu Khuldagi Kuki Macha ama Yaona Churachandpur dagi Meeoi ama Punna Meeoi ani gi Asiba Hakchang Fangkhre Pawase ngasi nungthil Fangkhre paunil khol pause dagi Lokhatsavane ngasi ayuk pung 8 khare helakpa duaida Churachandpur Police Station gi manung chanba bi faisang manake PK Veng manakta leiba ground amada naha ama siraga leiramle haire haujik fawbagi waina chapchaba masak maming khangba ngamdriba naha ase overdose oiduna siba oiramba yai haina thajanare Asiba Hakchang mafam adugi khunja singna thengnarakpadagi Churachandpur District Police ta pau piraba matung police ki kangbuna thokdok thokphamdagi Asiba Hakchang adu laukhatlaga masak maming khangdoknabagi damak Churachandpur District Hospital gi mokta thamkhre haire Thokdok asagi matangda press na thajaningai oiba mafamdagi fangba paugi matungin laikhidraba Meeoi adu siduna leiramba matamda masada phurit ama tadlilamde higok machugi sports pen ama setlamme Asiba Hakchang na taduna leiriba mafam adudagi panglap laptana sandal ama phurit ama mobile phone ama serin sama taramkhi haire mahak nisa ka hena chasinbadagi overdose oiduna siba oiramba yai haina thajanare adumoy namak chapchaba khangba ngamdre Thokdok aduga mari lainana Churachandpur District Police na case ama laukhatkibaga mari lainana thijinbagi thabak chathaba haukhre haina su pawasina makha tare nakal amaromda tha asigi taraga marigi numidangda yumdagi thokiba Kuki Macha ama jiri turelge maril mujoldagi Asiba Hakchang oina fangba ngamle haire Thokdok asigi matangda press na fangba paugi matunginna laikhidraba Meeoi adu Tamenglong District ki Tausiam Sub Division gi manungchana leiba Phaitu Khuldagi Saigaulen Singsan Elias Bosco Singsan chahi kunmathoi apokpa Soikhilet Singsan ni haire Thokdok asigi matangda pau hek fangbaga Jiribam Police ki team ama mafam aduda laktuna Saigaulen Singsan gi Asiba Hakchang adu laukhatlaba matung Jiribam Hospital gi mokta postmortem gi damak thamkhre haire misi asi matau karamna thokibano haiba haujik phawbagi oina chapchana khangba ngamdre adumoy namak misi asigi matangda police na case ama laukhatkhre haire